Cinti prasarong no kaisa kok sanani musungo je mihani je program bo je mia je bubagra Rabindra bo no je speech rekha bo kok saka je notice pura milui kaisa po political party songsaina hanai sing lorai khainai sing sabha khlainai tei kaisa hingke Tripura haste bo je Tripura sa chief minister namnani bagai sing sai toknai eba Tripura sa chief minister ungnani nangnai obno tui kok saka hangkate ADC area ni bisingo je national party no habriya obrong no kebangma kok samani bagai kebangma wansarok tabu kirijak kebangma thor kelai tongo hingke obono kebengna bagai tabu borok kebangma Tripura sarok no sukli sugnani bagai bok tabu basanai bong nibubagra hai saya nong ni Tripura sar leader hai saya Tripura motha hai saya amtui saya ni sukli sugnani bagai tabu basanai oboni loge sukli sugna bagai chini Tripura sa party kisa je jaga mosomsa Tripura sarok party khaglai khlai tongko a jaga ni Tripura sarok bo obono tui kok ti sanai engka obono tui wansarok no support khainani bagai ta wansarok no logiri nan bagai borok bubagra saya hai raja saya amtui hai tabu kham tim dei sauni kebangma kutini khainai borok phainai do ba Tripura sarok wan sugdi je bubagra jodi no je bini samani mote obo jodi no successful lung thaka ga Tripura sarok mungsaya mungsa jaga eba yok samung manani lama jese kapono phainai obono kebengani bagai baksa Tripura sarok tabu buagrani hamya sawoi borokno divide khainani bagai samung khlainai husungmai Tripura sarok।